Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang pagkaaldaw ning Biyernes po sa Toy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong presentasyon kay ining programang Lakaw Maghiras. Taoning Hubileo asin ini po si Jenny Balyaran with of course Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon Mons Chris. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa gabos niyato na mga taga-subaybay kay ning programa ning ebanghelisasyon na Lakaw Maghiras. Opo, pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475 and of course, live man po kita ngunyan sa tuyang Facebook page. DZGB News Online, pwede po nindo i-share sa tuyang programa para mas dakol pa po ang maabot kay ini sa tuyang paghiras ngunyan na pagkahapon. And of course, hiring man po sa YouTube channel ang DZGB Ligaspi. Kamusta ka po, Mons Chris? Salamat. Dakulaon na balaog nako ako ngunyam. Paguna ako dahil ako makaprograma ngunyam partner. Opo. Dahil lanta hali ako sa Ginubatan. Okay. Aram bagatang nyato ang traffic from Ginubatan to Legazpi or vice versa. Yes. Alagad ngunyan magayunon pagkatapos kan sa kuyang engagement duman sa parokya. Kung saan ako naging celebrante kang kafiestahan, magayunon so traffic dahil lamang dordiritso kaya ngunyan nakaabot mang giraray digdi sa tuyang station. Wow, opo, kaya palan. So, happy fiesta po palan, Mons Chris, sa Ginubatan. Yan. Iyo po ang, ngunyan na aldaw, iyo po, Mons Chris, ang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Asunción. So, the Assumption of the Virgin Mary. Sa Bicol, ang pagsakatan ki Santa Maria sa langit. Iyon ang kafiestahan na sa tuyang pinagrurukyaw. Asin magayon dumanta sa kafiestahan na ito, partner Jen, sa kuyang pinagtukar ta iyo so hinagad na tema, iyo an manungod sa pagselebrar niya to kaining hubileo ning paglaom sa tabang ni Santa Maria na sa katapos-tapusi isinakat sa langit. Kaya magayonon na sa tuya na ipadagos ang pag-adal ta ngunyan manungod sa temang ini kang hubileo partikularmente manungod sa mga kapaladan natod sa tuya ngunyan sa hubileo ning paglaom. So talaga po, Mons Chris, na napapanahon and apera dyan, Mons Chris, mag-iniribong-ibong man po baga ang pigilauman na celebration sa aga po, Mons Chris, iyo man ang kafiestahan ni Nuestra Señora, ni Our Lady of Salvation, tama ba? Actually, sa agaan sa iyang kapiestahan, pero bespera na ngunyan, kaya sibot-sibot. Sa bilog ng diocese, halos sibot-sibot ang gabos niya itong mga kapadian, gabos na mga parokya, dahil lang kaining sarabay na kapiestahan. Ngunyan, fiesta kan Assumption of Our Lady or Our Lady of the Assumption sa Ginubatan. Igwa ki mga barangay na nagsisilibrar man kang kapiestahan na ini. Sa aga, kafiestan kan sa tuyang ina, patrona kan diocese, nayaon dyan sa huruan an Our Lady of Salvation, Petsa 16. Alagad, kafiestan man ini ni San Roque. Igwa kita ki mga parokya na dedicated to San Roque. Arugba kang parokya kan Taisan. Kaya fiesta man sarabay-sabay. Fiesta sa sarong barangay kang Kwasay Paris kang Baskaran. So, sarabay-sabay. Pero ang dakulaon tang kafiestaan sa aga, nangunyan iyo ang bespera, iyo ang kafiestaan kan sa tuyang mahal na ina,
patrona kan Diócesis ng Legazpi, asin probinsya kan Albay, na iyo si Nuestra Señora de Salvacion. Yes, tamang-tama po Mons Krista, may ipigheras po sa tuya si Father Joseph Salando, manungod po Mons Krista mga aktibidades, asin pigalauman ng mga schedule po para po sa aga. Okay lang Mons na i-flash ta po Yeah. sa tuyang Facebook. Magayon tanganing maaraman taga boss makapagpartisipar kita. Ta sabi ko nga ni patrona ini kang bilog na diocese, patrona ini kang bilog na probinsya kan Albay. Kaya hanapan taki panahon na kung pwede kita mag-pilgrimage, kung Yes. pwede kita magdalaw duman sa santuario kan sa tuyang mahal na ina sa aga, magpartisipar sa Eucharistia, mas magayon. Kaya magayon partner na maaraman ang mga aktibidades duman sa huruan sa aga. Okay, sige po mga tugang, si Reverend Father Joseph Salanto, ang Rector and Parish Priest po dyan po sa Our Lead of Salvation, ang Diocesan Shrine. Ang mga aktibidades po sa maabot na Agosto 15, 16, as in 17. And 15 po, siyempre solemnidad kan pagsakatan kay Maria, yuman po ang bisperas kan kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang activity po pagkahapon igwa kita ni Misa 3:30, 4:30 prosesyon pasiring po sa Huruan Kier. Kung sa gigibuhon, pagkabanggi ang choral competition, awit ng paglaom, as in Marian Vigil, mag-aga po in preparation man sa August 16 na mga activities. Ang minasunod iyo ini ang activities sa Sabado, ang kapiyasanin mahal na ina. 4 a.m., concelebrated Mass sa Pierre, 5 o'clock or after the Mass, preparation 5:30, larga po para sa sakay ni ina, Aurora sa Dagat, Grand Maritime Procession. Masunod po kayo yan. So pag-uli naman po digdi sa simbahan, maabot po yan mga bandang 8:30. May sayaw ng pag-umaw. And then paglakaw pa siling digdi, ugma sa pagsamba. Yan ang mga kumbaga segments ng mga activities. And then 9:30, concelebrated Pontifical Mass. Pamamayon ka na namumutan ng obispo kan Legazpi si Bishop Joel Bailon. Pero outside kaining duwang nabanggit na misa, igwa pang mga ibang misa po digdi. So habang naglalayag po sa dagat, may misa na po digdi ni na duwang misa, and then after ka 9:30 igwa pang sarong misa. Pagkahapon may sunod-sunod pong mga misa. Then pag Domingo po, 10 po ang misa poon alas 4 nin aga. Ang pinakalas na misa po is alas 6 nin banggi. So ang interval lang po kayo mga 30 minutes every mass. So magdigdi po ka mo, kung daiman, bako man mo yan, sa ibang aldaw. Pwede po ka mo mag-organize in kansinong office, kansinong barangay, kansinong mga organizations pag pilgrimage po, digdi sa Horoa. Okay, so yan po si Reverend Father Joseph Salando, ang Rector and Parish Priest po dyan sa Our Lead of Salvation, ang Diocesan Shrine po, Mons Chris. Kaya, siring sa sinabi ko, hanapan taning panahon. Although nasabi sa tuya ni Father Joseph na anytime pwede kita magpasiring sa huruan na talagang tama yan kung naaring kita libre, pero kung igwa kita ning panahon sa aga, magayunon na sa kaaldawang kang kafiesta niyaon teripon kita, tangani tunay niyato na mamatean ang kagayonan kan sa tuyang komunidad bilang mga aki ni Santa Maria. Nasambit niya na sa mga oras kan Santa Misa, importantehon mga tugang na madumang kita sa huruan bako sa nang mapagkot ning kandila. Okay? Importantehon na makapag-participar kita sa saro kan mga scheduled masses duman. Na inuulit ko, mapon alas 4 an aga sa aga. So, misa sa daliwawa. Pagkatapos kaan iyo sa pagsakay. Kaya mapoon amay na amay ang Santa Misa sagkod na hapon. Okay po, Mons Chris. So, kung sabi nga ni, magtao po kita ning panahon or magtao kita ning oras, lalo na kung kaiba ta po, Mons Chris, ang sa tuyong pamilya, di ba? Dakolaon po yan na bagay mga tugay. So, okay. So, sa pagpapadagos po ka sa tuyang programa, bation ta po muna, Mons Chris, si Madam Viv Balilo na nakaantabi daangon yan, and si J. Villisoro,
Teodi Anali Biala, and si Ninya Federis. Asin sa iba pa, pwede po nindo yan ibugtakpuan sa inyong mga paghirasman para po atyan, pag commercial, babasahon ni po yan ni Mons Chris. Okay? So, good afternoon sa Indoga Boss. So, ngunyan, sa tuyang ipapadagos itong tema na pinaghurup-hurupan ta kan uminaging Biyernes sa panginutan kan samuya pang dagdag na partner na si Father Austin Duason. So Father Austin, thank you very much sa pag-cover kang nakaaging Biyernes. We look forward na sa mga maabot naman na Biyernes sarabay kita. Yes. Opo, Mons Chris kang nakaagi na tapos po kami manunungod po duman sa mga paladan ang mga mabuot. Ayun. So parte man ba Mons Chris ka mga paladan lalo na baga tigatawan ning atensyon ngunyan po Mons Chris sa mga nagditios. Paladan man ba ang mga nagugutom Mons Chris? Ayan, paladan ang mga nagugutom. Okay. Sa buton ta ining marhay, bako paladan so nagugutom ta, pigkukulugan na kitulak, pighalda na kitulak. Bakong paladan so nagugutom tayaw nakakahiling ki mga taong nagkakarakan sa Jollibee o sa Impaman. Bako yan ang gustong sabihong kampaladan. Kasi sa mambagaan masabing paladan, maugma itong gutom. Bako, dapat sa tuyang bilugon ang pagkasabot kan katukdaan sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Paladan ang mga nagugutom sa katanusan o napapaha sa katanusan. So bakong paladan ang mga nagugutom sa pagkaon. Paladan ang mga nagugutom sa letson dahil tapirestahan ngunyan. Lechon ang hinahanap. Yan. Paladan ang mga nagugutom sa mga masiramo na cake. Bako iyan. Taan sabi ba ni Jesus sa tuya, sa ibang lado kan sa iyang pagtukdo sa tuya, lalong-lalo na sa lado kan sugot. Opo. Ang tao dahil nabubuhay sa tinapay sana, kundi sa lambang tataramo na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Kaya paladan palan ito na nagugutom sa tataramo na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Ang tataramo na iyan nagpapahayag sa tuya ning katanusan. Kaya paladan itong mga nagugutom na papaha sa katanusan. Na ang buot sabiyon, bako sanang sabiyon na gusto ko magkaigwan ng hustisya sa oras na ini, digdi sa satuyang banwaan. Kundi itong talagang naghahanap kang kabilugan, kang katanusan ning mahal na Diyos. Bakong parte sana kang katanusan. Bako sanang portion of divine justice. Kundi kabilugan ka ini. Iyo iyan ang dapat niya tong kagutuman. Dahil kita pwedeng magsabi na igwa kita ning paagi na pwedeng magtabang sa satuyang kapwa. Igwa kita ning kadakol na pwedeng ihiras, kundi tawan sa tatsana ning kidikitama na ngaya iyan. Bakong siring an hustisya ning mahal na Diyos, kundi kabilugan kan sa iyang hustisya. Nalugod pa man an mahiling sa satuya, an sukol kan sa iyang kahadean, bako itong sukol niya to o satuya na mga limitadong kaisipan. Iyo iyan an mapalad na inaapod na nagugutom sa katanusan ning mahal na Diyos. Yes. Ito po ba, Mons Chris, na mga naghahagad ning puduman yung justice. Di ba po dakulo ning pwedeng maging ehemplo kay ito pong injustice po na na-experiensyan kang tao. Sa araw po kayon Mons Chris na na-experiensyan nida, igwa pa ba ning dapat na lauman ang sarong tawong nakaka-experiensya ning araw kay ito Mons Chris? May liwanag pa ba Mons Chris? Magayunon an hapot mong iyan. Dahil sa sarong tawong may pagtubod, dapat dahil kita mawaraning paglaom. Okay. An hustisya, ang katanusan ng mahal na Diyos, mangingibabaw. At the end of the day, bako itong kapangyarihan kang kadikluman, an masangkob sa tuya, kundi an kamurawayan ng mahal na Diyos na ipapamati sa tuya, papatanaan sa tuya. Kaya dahil kita mawaran ng paglaom sa dalagang kampanahon ngunyan. Garubaga, dahil na kita ning entusiasmo na umabanti pa.
garong habo na kitang mabuhay. Opo. Nata, konsisay na ito sa mga mayaman, konsisay ito sa mga poderoso, garong iyon na sana ang nagkakapot kang gabos. Kadakol na mga oportunidades halos sa indana sana. So, kadakol-dakol kitang mga base kaayan. Alagad, minsan pa, dai kita kasabay kang estilo kan sa indang pagkabuhay, dai kita mawa raning paglaom. Ang Diyos dayaday na nagbabantay sa tuya. Sa katapos-tapusi, ang katanusan ning mahal na Diyos an mangigibabaw, iyo an mangyayari. May magayuno baga kaining parabola, partner. Okay, ano po yun, Na Lance? parabola manungod kang mayaman. Na Okay. mayaman nagbubuhay dahil siyang pakilabot kang mga nakapalibot sa iya. Bastang siya sana tranquilo, siya basog, Opo. areglado ang gabos. Asin igwaning nakikilimos, nadukha, dahil siyang panahong ka ito. Dahil man siyang pigibong maraot, tadain niya man pigkulgan, dahil niya man siyang pigpahali, kundi ang karatan dahil niya tinatawaning panahon, pinapasiparan niya ito, na dakulon man sana siyang pwedeng ikatabang. Ngunyan, uminabot ang panahon, binawian siya ng buhay. Asin naturalmente tadai siya nabuhay digdi sa kinaban, susog sa kasuguan ng mahal na Diyos, na ang kasuguan baga sa tuya, magkaminuruot muutan kamo, siring kang pagkamuot ko sa indo. Na tawan ta ning panginot na atensyon itong mga yaon sa kadukhaan, sa kasaradayan, itong mga yaon sa laylayan. Dahil siya namuhay susog ka ini, kaya aram niya to kung sain ang inabtan niya. Ngunyan, nagadan man itong tawong dukha. Enot sa gabos, itong mayaman, dyan sa parabola, dahil nga nginaranan. So meaning to say, dahil personal na relasyon, ang mahal na Diyos, dahil ning makahulugan na relasyon sa iya. Alagad itong dukha, may pangaran, si Lazaro. Nagadan man si Lazaro. Pagkatapos, ang nahiling niya na si Lazaro, pasiring sa kamurawayan. Mantang siya nagtitios sa kastigong daing katapusan. Nagsabi siya kay Abraham, Amang Abraham, ano daw ngaya kung pakiulayan na dumugon an muro, patagdoan lamang ako digdita, grabe ang init sa sakuyang kinamumugtakan. Sabi ni sa iya, ay dahi ngaya ini pwede. Dahil lang sa pag-ultanan igo ngayon ning dakula, na bungaw, ha? So, tabi ining bungaw, ha? Iba man, iba iyan. Bungaw, ha? So, may dakulang, sabihuntang ampas. Okay. Na, anyaon nga digdi, dahil pwedeng bumalyo dyan, anyaon man dyan, dahil pwedeng bumalyo digdi. Kaya, dahil pwede, dahil mangyayari iyan. Ngunyan, nagtawad pa itong mayaman. Ano daw ngaya? Kung may saro na padumanon ka sa daga, na maabisuan sa kung mga tugang tangani, sa saindang dahin ng pagkagadan, dahin na makaabot digdi sa kuyang kinamumugtakan. Sabi sa inda, sinimbag itong mayaman, na yaon nga si Moises, yaon itong mga profetas, yaon gabos itong mga messengers kan mahal na Diyos, nagtaram alaga da ininda dinangog. Minsan pa nga may mabuhay liwat sa mga gadan na dumuman sa inda siring manggiraray da iyan madangog. Kaya digdita nahihiling mga tugang ang katanusan ning mahal na Diyos, na sa katapos-tapusi mangingibabaw an sa iyang katanusan. Kaya day kita mawa raning paglaom, nagarubaga nahihiling tangon yan, kung sisay ngaya itong paragada ning tawo, iyo an marayrahay ang buhay. Opo. Kung sisay itong drug lord, iyo an marayrahay ang buhay. Kung sisay itong maati padalagan sa gobyerno, iyo an marahay ang buhay. Kung sisay ito na maisog, iyo ang marayrahay ang buhay. Dai tatabi iyan ikaori. Dahil tamay hustisya ang mahal na Diyos, maglaom kita nan sa iyang hustisya mangingibabaw,
pag-abot kan aldaw. Yes, gura anuman po Mons Chris kahaloy, pero sabi kapag naghahalat kita, pag uminabot man po Mons Chris, sabi nga ni Ort, it man marhay. Yan. So, danay sa kitang maghalat, ang mahal na Diyos ang nakakaaram kung noarin itatao sa tuya ang balaog na sa tuyang kaipuhan. Dahil tamang kayang pwedeng ikadikta sa mahal na Diyos. Digdi nasasala kita kun minsan. Lalong-lalo na itong may mga debosyon nagnunorobina ha. So, bato-bato sa langit. So may mga paranubi na nakaipon niya madubi na ako puon ngunyan sa good sa aldaw na initangan ning itaw sa kuya kan Diyos ining hinahagad ko durante sa panahon na ini. Okay. Bako na tabi itong mga tugang na pagdebosyon. Ano nang Bako na itong bako na itong pagtubod. Natatawa ko ng pagtubod. Takita na ang nagdidikta sa mahal na Diyos. Okay. So debosyon naging imposisyon. So debosyon naging superstisyon. Kaya ang tunay na pagdebosyon yung pagpairarom sa pagkaherak ning mahal na Diyos, pagpairarom sa iyang kadunungan. He knows best kung noarin sa tuya itatao ang balaog na kaipuhan ta. Aram niyang gayo kung noarin itatao sa tuya ang grasya na matabang sa satuya. Siya ang nakakaaram kayan. Kaya sa satuya, bastang yaon sa nakita naglalaom na ang satuyang minamawot dahil kang pagsarig ta sa karahayan ng mahal na Diyos, maabot iyan. So sabi ko nga ni, sa nakaagitang episode, Opo. igwang duwang klasing oras. An oras na ginagamit na inaapod iyang kronos. Kaya bagay kitang tataramo na chronology. After 1, masunod 2, 3, 4, iyon ang chronology. Kronos, iyon ang oras ta. Oras ning tawo kronos. Ang oras ning mahal na Diyos, iyon inaapod na kairos. Ang kairos, iyon ang mabalaog na momento na winawaras ning Diyos sa satuya. Alimbawa, ang satuyang pagkamundag, dahi taman iyan plinano, dahi taman iyan hinagad, alagad namundag kita sa petsang ini, sa aldaw na ini, kabuutan iyan ng mahal na Diyos, iyan ang kairos. Dahi taman masabi na gusto ko magadan December 25, gusto ko magadan February 14, dahi man kita kaan makatarang, dahil tabako taman sa dire ang buhay, ang kagadanan maabot sa tuya. Sabi nga ni sa tataramon sa Ebanghelyo, sa oras na daita inaasahan. Yes. Death comes to us like a thief in the night. Iyo baganan sabi, garuda asarong mahabo na minasalakat sa matangang banggi. Iyo iyan ang kagadanan. Daita aram kung noarin. Alagad maabot. Iyan inaapod ang mga divinely appointed time. Iyan ang inaapod na kairos. Okay. Kaya sa sarong tawo na panuning pagtubod, maabot ang hinahagad ta sa panahon na buot nin Diyos. Iyan ang kairos. So, Okay. Sige po, Mons Chris. Okay. Ayun pala yun. Kaya day man talaga kita makakabuot kung nuharin. Basta Yeah. sabi, igwa kita ning paglaom and tatao kita maghalat, di ba? Okay po, Mons, mahanap buhay po muna yan, kita. hanap buhay ngo na Okay. kita tangani na maging maugma. Okay po, oras, 2:29. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Red Horse Extra Strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB.
sa ikaduhang kabtang na po kita kang sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Okay, so good afternoon po muna giraray kay Melanie Luces and si Alza Garos. Si Ringman kay Pin Linganay. Ayun, good afternoon po. And sabi ni 844, okay, sabi ni Demons, ang natatawan man lang po ning hidaling hostisya iyo po ang mayayaman as in ang may kwarta. Pero ang mga arog ming tios, medyo minsan imposible nga ni po. Iyon hanggang iyan ang realidad na nahihiling tangunyan na minaladawan kang kakulangan kan hostisya nin tao. Totoo iyan, iyan obserbasyon na iyan. Kaya bako iyan susug sa plano ning mahal na Diyos na anang gagarana natatawang ki hostisya o kaya tatapos kung ano man na kaso, kung sisay sumay kwarta, kung sisay sumay pambayad sa abogado, kung sisay sumayaman, kung sisay poderoso na may mga control na grupo. Iyan ang makasala na ladawan kan inaapod na hostisya nin tao. Bako iyan ang hostisya kan mahal na Diyos. Kaya ngani, sabi ko sa katapos-tapusi, ang hostisya ning mahal na Diyos ang mangingibabaw. Ang hostisya ning mahal na Diyos o katanosan, iyo ang manggagana. Kaya klarong marhay itong parabola manungod kan mayaman, Dives and Lazarus. Okay, manungod kan mayaman, Dives ang gustong sabihong kaan, asin itong dukha na si Lazaro. Na sa katapos-tapusi, itong nagtios, itong inapidig di sa ibabaw nindaga, iyo ang nagmuraway sa kahadian. Iyan ang katanosan ng mahal na Diyos na iyon sa tuya na inaandaman na mangyari sa satuya. Tadahil ngani, kita nagtitios, digdi sa dalagang kan hostisyang makatawo na an matibay, sumayaman, an matibay, sumaisog, an matibay, sumadaya. Bako iyan ang plano ng mahal na Diyos sa tuya. Okay, sabi naman ni 3669, igwa ba ning programa ang Katolikong Simbahan para sa mga tios na dipisil po makaresibin ning hostisya, matabangan lamang kang simbahan? Igwa. Kaya nga ni igwa kita ning mga Social Action Center. Asin, dyan, magkonsulta kita kung paano matabangan an sa indong kaso o kamugtakan, tangani na hustisyang hinahanap ta mangyari. Asin ini bako sa na ining programang lokal. Iyo ini an tinawan ning duon ning kadakol na Santo Papa sa saindang pagpadalagang kansimbahan. Magayuno na ehemplo. Ang presenting Santo Papa tangunyan si Leo XIV. Okay? Papa Leon ika-14. Okay. Ang sinundan kaan na Leong Santo Papa, Leo XIII, naging Santo Papa kan mga early 1900. Nasaro kan magayuno niyang pinaluwas na ensikliko o encyclical letter, iyo ang inaapod ng Rerum Novarum. Kung paano tinawan kan simbahan ng hostisya ang mga nagtitios na mga trabahador, ang mga naaapi na mga dukha digdi sa ibabaw nindaga. Leo XIII iyan. Iyan ang sinundan kaining Leo XIV sa paggamit kang pangaran. Nasaro siyang pamusong Santo Papa dahilan precisamente sa pagtao niya kang katukdoan na ini na pinagsunod kan simbahan na igalang ang diretso kang kasaradayan na ipag-abusuhon. Yotabi ini ang direksyon kan sa tuyang simbahan. Natural, igwa kami na mga minakontra dyan. Tamala, pag ang simbahan, pag kami ng mga kapadian nagpahayag na manungod sa kaatian kang politika nyato sa Pilipinas, manungod sa graft and corruption kang gobyerno, iyan, sasabihin na naman, ang mga padi ngayang iyan namumurolitika, ang mga padi ngayang iyan nabayadan ng konsiisay mana politiko, etc., etc.
katungdan tabi ini kan inang simbahan na ipakipaglaban ang katanusan. Minsan rinaraot an pangaran, minsan kami pinapatakot padagos an samuyang misyon na ang katanusan sa tuyang maihayag, sa tuya na ikatukdo, sa tuya na mamatean. Kaya ngani aramta na kadakol na mga pamayuning simbahan, kadakol na mga kapadian dai tinutungnan na atakihon kan manlain-lain na grupo, mga political groups natangeta nagpopolitiko na ang mga pading iyan. Dai po, dai kipading namumulitika. Alagad ano man na isyong moral, dai pwedeng piyungang kan simbahan. Sabi nga ni, kang tuminalikod na Santo Papa, Pope Francis, nasa satuyang kontemporaryong pagkabuhay ngunyan, anduwang bagay na dapat tawan taning atensyon dahil ta gulpi an sa indang pagbalgar, an sa indang paglapas sa mga katukloan manngod sa katanusan, enot, politika, ikadua, negosyo. Kaya anduwang iyan, perming naaagihan kang pagtukdo kan simbahan. Bako tanag politika, ansisay man na ministro, ansisay man na padi, kundi ikatungdan ini sa pagpahayag kan Santo Ebanghelyo. Yes, opo. So, dyan pa sana sa espersos na pinagigibok ang simbahan, Mons Chris, saruin sa patunay na ang lambang saro, magsarig lang, Mons Chris, di ba? Yeah. And daingan ni po mawaraning paglaom dahil lang maabot ang panahon, makukuaman ang katanosan. Yan. Pero apera po dyan, Mons Chris, how about po itong mga may herakon? Party man ba yan? Saro pa iyan na kapaladan. Okay. Na sabi kang kapaladan, according to the Beatitudes, Opo. paladan ang mga mahirakon, tasinda mahirakan. Ayun. Kaya paladan pa lang kita kung kita may pagkahirak sa satuyang kapwa. Ang pagkahirak na yan, mabalik man sana sa tuya. Garo baga so tataramon sa Kastila na amor con amor se paga. Ang pagkamuot binabayadan ning pagkamuot o binabalikan ning pagkamuot. An mahirakon nahihirakan man. Alagad sa buton ta naman ini mga tugang. Ano ba, Mons Chris, ang tunay na kahulugan kang mahihirakon? Yan. Pag may nahiling ba kita na dukha tatawan ta, masasabi na ba na mahihirakon kita, Mons Chris? Parte iyan, pero dapat may tama kitang motibasyon. Okay, ano po yan? Kahulugang kampaladan mga mahirakon tasinda mahirakan. Sinasabi na ang pagiging mahirakon iyo ang pusoanon na paghinguhang makisumaro sa kapwa. Bakong pakibagay sana o pagpaunra. Garong so sinasabi tang pakitang tao, pakisama, bako. Alagad ang tunay asin hayag na pagsabot, pag-ako, siring man pagpatawad. Pakisumaro sa na minaumagid sa inda. Bot sabiyon, nakakaumagid an sa tuyang pakasabot kan sa indang kamugtakan sa indang kamugtakan. Minapareho sa indang panhiling, pag-isip asin pagmati. Sa tataramo na English may inaapod tabi kitang sympathy. Iba man ang sympathy sa empathy. Iyo ini ang hinahagad sa tuya ining inaapod na empathy. Na sa tuya na namamatean an sa indang kamatean. Asin dahil kaiyan, matao kita kan tamang tabang. Matao kita kang tamang kasimbagan. Tadai kita pwedeng apodo na mahirakon. Na halimbawa ako, nakahiling ako ning sarong tugang, sarong kapwa na makahirak-hirak ang sitwasyon. Sasabihin ko, ay hirak mang kantawong iyan. Dahil man ako naging mahirakon dahil nagtaram ako na hirak mang kantawong iyan. Bako ito enough. Bako itong pagkahirak. Kung talaga akong nahirak, so sabi digdi sa pahayag na ikinakaagkuan sa kuyang kamugtakan sa kamugtakan niya. Parang nakikisumaro ka po, Mons Chris. Kumusta daw kung ako anyaon sa kamugtakan na iyan? Okay, sarong tawong nagugutom, aram niya to na talagang gutom na gutom. Ikakaagta, ano daw kung ako ang nasa kamugtakan na iyan?
Considering yaon ang satuyang empathy, ang satuyang pakisumaro, ang tunay na pakikapwa. So, matao kita kaya kang kaipuhan niya. Kaya ang pagtauta, bako ususog sa satuyang kapritso. Takon minsan, nagtataumang kita. Alagad ang pagtauta bakong susog sa tunay na espiritu ning pagkaherak. Na halimbawa ngayon matao ka dahil tasubra. Masayang ang kaya panawana sana sa iba. Naobligar ka sana masasayang itong bagay. Pero ano daw kung susog man iyan sa pangangaipokan sa tuyang tinatawan. Kaya enot minimidbid ta ang pangangaipokan tugang. Bako tamatao kita basta matao, kundi matao kita susog sa pangangaipo ning sarong tugang. Okay? Halimbawa, may saro akong kapwa na gusto man magkaigwanig malinig na gubing attend nin sarong funksyon. Okay, so disente man sang gubing. Ngunyan tawan mo barong Tagalog. Dahil man ang magagamit kan tugang ta. Dahil man na mabagay duman sa dahil okasyon. nagabagay sa okasyon. Kundi dahil may sobra kang barong Tagalog, tinao mo duman. So, bako iyan ang genuine charity. Bako iyan ang pagkaherak. Okay? Kundi, so aramta na talagang makakasimbag kan sa indang pangangaipo. Kaya ngunyan, paladan an mahirakon, tasinda mahirakan. Kung tunay kitang mayrakon, anuman na itinauta bilang pagpahayag kang pagkahirak sa kapwa, mabalik iyan sa tuya. Sabi baga, we can never outdo God in generosity. Di ita pwedeng labawan ang mahal na Diyos sa pagkamatinao, sa pagkamayrakon. Anuman na akto niya to ning pagkahirak, mabalik iyan sa satuya. Minsan daita minamaot. Dahil man kita matao ako babalasan ako ning mahal na Diyos, ning dakulaong pakaini. Iyan ambisyon na iyan, bako iyan na matanos. So nagtatao kita, bako ta may mabalik sa tuya. Bako ta babalasan kita. Kundi matao kita dahil sa pagkaherak, dahil sa pakamidbid ta sa pangangiipon ning sarong tugang. Sa satuyang disposisyon na iyan, daita linalauman, dai kitang pakaaram, ibinalik sa tuning mahal na Diyos ang gabos na karahayan ta dahil ta daita siya madadaog. Kaya bako pig ambisyonan ta kung anong ipipremyo sa tuya. Pagkatapos, kundi minaabot na sinayan, susog sa kadunungan, susog sa pagkamot ning mahal na Diyos, pagkamot na dening sukol. Iyon ang pagkaherak na hinahagas sa to na mahimo sa tuya na paladan. Bot sabiyon, maugma dahil kita nagsimbag sa pangangaipo ning sarong kapwa. Okay, so dapat pala Mons Chris mahali sa kaisipan na pag nagtabang kita, di kita naglalaom ning katukan. Yan. O ning ano man na balik. Diba? Okay. Mons, kung ang sarong tao may herakon, may ikukonsiderar ba ini na may malinig siya na puso, Mons Chris? Iyo. Dahil ang nakakahiling kang tunay na kamugtakan kan sa tuyang tugang kaya nahirakan ta. Bako man mata. Okay. Kundi malinig na puso. Siguro masabi kita, kaipuhan ang mata dae. Minsan ang mga buta kayang mahirak sa indang kapwa. Dahil nakakahiling dahil biological side, alagad may pagkahirak sa kapwa. Nata, ang nakakamidbid kaayan ang malinig na puso. So, the eyes of our heart, iyong nakakahiling kaayan. Kaya ngunyan, masunod na kapaladan, minataram sa tuya. Paladan ang mga malinig ang puso. Dahil mahihiling ninda ang Diyos. So, malinig ang puso, makakahiling sa Diyos. So, buot sabi mong bako man palang sumata. An instrumento na kaipuhan na mahiling ta ang Diyos, ang malinig na puso. Yun. So, ang malinig na puso man, iyon tataong mahirak. Kapital sa pagtao. Halimbawa, paglimos sa sarong dukha.
Bako man so hibog kan sa tuyang bulsa. Bako yan, mahibugon ang bulsa, pwede ako magtao. O kadakol na mahibog dyan ang bulsa pero kuripot. Kuripot. Oo. Okay. Ang kapital sa pagtao, ang kapital sa paglimos, ang kapital sa paghiras, malinig na puso. Kung malinigan sa tuyang puso, pasil sana magtao, pasil maglimos. Magayuno naman kaining ladawan itong istorya kan widows mite sa Santo Ebanghelyo. Okay. Ano po yun? Kan may sarong babae, byuda. Sa biblical times, sa kultura kan mga Hudiyo, makahirak-hirak ang kamugtakan nin sarong byuda. Nata, dahilan ta ang buhay nin sarong tawo, ang sayang estado, dependyente sa sayang agum na lalaki. An may ang nagdadarakan ngaran so padre de familia. Garo baga iyo sana iyan an importante ng na figura. So iba garo na sana it's a pera. Garo baga duman sa mga milagro ni Jesus, yaong baga iyan. So bilang sana sa mga kalalakihan, day pangayang kairibanan sa mga babae asin kaakian. O kultura iyan ha, peculiarity of culture ninda iyan. Ang importante yun sana itong mga kalalakihan. Ngunyan sa tuyang pinag-uurulayan, ang byuda dahil nagadana sa iyang agum, garo nawawara na ning social status. Garo ka walking dead. Gadana sa imong agum, gadana si Mr. Garo ka naman sa nagadan. Taday ka na kaitong regular na social status mo. Makahirak-hirak ang kamugtakang kan mga byuda kang panahon. Ngunyan, balik kita duman sa istorya. Sarong byuda, makahirak-hirak ang sitwasyon dukha. Naglaog duman sa templo, naghulog maning limos 2 sentimo. Okay. Tayo ito, ang sa iyang day siya ning iba. Oh, yun lang ang kaya niyang Iyon niya sa ang kaya. Iyo sa naanyaon sa iya. Okay. Ilinimos niya gabos. Okay. Nahiling ito ni Jesus. As in, ang sabi ni Jesus? Inapuda na sa iyong mga disipulos. Sinasabihan ko kamo, digdi, puon kan ako nagmamasid ang pinakadakol na ilinimos itong byuda. Nata, ang sabi ni Jesus, ang kadaklan nga naglimos kan mga sobra ninda. So dahil na ito kaipuhan. So siguro magabato na sa bulsa, ilinimos na sana. Ibinugtak na lang. Okay. Itong ang kadaklan naglimos gikan sa ng mga sobra. Alagad ining byuda ilinimos ang huri niyang sentimo. Kaya ilinimos niya ang bilog niyang kayamanan sa buhay, ang bilog niyang buhay. Kaya sabi ni Jesus, siya ang may pinakadakol na ilinimos digdi. Ngunyan, ang istorya mga tugang, duman sana nagtapos. Pero gusto kong ipadagos, garuday man masala kita kung ipadagos ang istoryang ini. Ito, na byudang itong naglimos kan huri-hurihin niyang sentabo, nakakasiguro ako na binalsan ito ning dakol ning mahal na Diyos. Dahil ta sincero ang sa iyang paglimos, gikan sa malinig na puso, nakakasiguro akong binalsan ini. Kaya, malinig na puso, iyo pala ang nakakahiling sa mahal na Diyos. Sindaan mga tao na ang katuyan sa buhay, danay na silag asin malinaw, transparent and clear. Dai mahahalon ning karigsukan, asining anuman na bunga ning maating kaisipan. So, an sa indang dalagang kang kaisipan o an sa indang isip, day mahahalo ning anuman nakarigsukan, any impurity. So, day mahahalo ning anuman nakaratan. Dahil tamalinigan sa indang puso, dayaday na klaro malinaw sa indang gabos, kaya nahihiling ninda ang Diyos. Kaya paladan palan kita, kung malinig ang satong puso, ta sa tuyang mahihiling ang Diyos. Siguro may mahapot sa tuya, paano man yan mangyari? Na you cannot see God. Alagad ang mahal na Diyos presente sa palain-lain na paagi. Presente sa tao,
presente sa satuyang iniirokan, presente sa tuyang kapalibutan. God is everywhere. Kaya kung malinig ang puso ta, nahiling ta ang Diyos sa sarong kapwa. Kung malinig ang satuyang puso, nahiling ta ang Diyos sa naturalesa. Kaya day tapig-abuso ang kadagatan, day tapig-abuso ang kabubuldan. Nahiling ta ang Diyos sa gabos na kapalibutan. Nahiling ta ang Diyos sa mga kahayupan. Nahiling ta ang Diyos sa mga yaon sa laylayan. Iyan ang malinig ang puso. Dahil mang kaipuhan na maduman pa kita kung sa ina lugar, taduman niya sa bulod na iyan may nagmimilagro. Kaya maduman kita tanganing mahiling ta ang Diyos Emmanuel. Buot sabihon, yaon sa sato. Yaon sa tuyang pag-iriba, yaon sa tuyang kapalibutan. Sa kalinigan kan sa tuyang puso, mahihiling ta siya. Go ahead. Mons Chris, ito ba ng mga tawong nakagiboning maraot or na-inbalto sa mga illegal na aktibidad, pwede pa bang umabot ang panahon na maging malinig ang puso, Mons Chris? Iyo. Dahil gabos man kita may kakulangan, gabos kita may kaluyahan, gabos kita mga parakasala. Dahil sa tuya, pwedeng mag-kontra kayan. Tayo inian sa tuyang realidad. Alagad, minsan sa tao kan sa tuyang pagkamakasaklan, ang Diyos danay na yaon handa magpatawad sa to. So, maranisa na kita sa iya. Tangani maghagad ning tawad. Pag pinatawad kita kan anuman yatong kasaklan, balik kita sa kalinigan ning puso, kapabli kitang makahiling sa iya any moment. Kaya dahil niya ito hanapan kikadipisilan ang pagbalik sa iya. Dahil sa tuya kinondinar dahil lang kita nagibuning kasaklan. Tandaan niya ito, poong kiadan, anenot niya itong mga magurang, nahulog sa kasaklan, dahil man sinda kinondinar, kundi ang mahal na Diyos ang nagpaliwanag sa inda. Asin bako sana na nagpaliwanag, kundi nagtuga sa inda na papadarhan ning mabalukat sa inda sa kasaklan. Asin nangyari ini sa pagikan sa iyang aki Jesus na kagurangnan na ipinadara sa tuya tanganing balukaton kitagabos sa satong mga kasaklan. Magayunon ini narumduman ko this is from John 3 verses 16 to 17. John 3:16 to 17. For God so loved the world that He gave us His only Son, not to condemn the world, but that through Him the world may be saved. Magayuno na pahayag mga tugang na ang Diyos na namot nagayo sa satuyang mga tao. Kaya ipinadaraan sa iyang aking bugtong, bako na kita husgaran, bako na kita kondinaron, bako na kita pasakitan pa, kundi tanganing sa paagi niya, balukaton kita sa satuyang mga kasaklan. Asin maging malinig iraray ang puso, makakahiling sa iya. Iyan ang kagayunan kan tawong may paglaong. Opo. Pero may pagkakataon pang mabago ang buhay, Mons Chris. Yan. 'Di ba? Sa mababago ng ganda. Iyan ang iyan ang kamauotan kan sa tuyang ama. Kaya nga ni an ama asinan aki pinadara sa tuya ni Espiritu Santo na ang trabaho dayaday kitang baguhon to keep us new. Opo. Tangani na sa satuyang pagbago dayaday na mamidbidan ta ang mahal na Diyos sa pagikan sa tung kapwa, sa pagikan sa tuyang kapalibutan, sa paagi kang bilog na linalang. Yes, okay. So magayunan po, Mons Chris, siguro kung may mga pinag-aagihan kita ngunyan, 'di ba? And siguro kung may mga na-experiensyan kita na baka umarhay, ini ang pagkakataon ta para mamuklat kita and magkaigwa talaga ng paglaong. Of course, sabi nga ni pag naghera si Mons Chris, permi kita may inspirar.
Diba? Amen duman sa Amen. punto na hiniras mo, partner. Arin po naman, Mons Na Chris. dahil kita mawaran ng paglaom. Opo, yes po. Tayaon, ang grasya ning mahal na Diyos ang sa iyang pagkahirak dai isinasayo masasiisay man sa to. Opo. So, bastang yaon sa nakita sa paglaom, sa pagtiwala sa iya. Taan sabi niya, dayaday kitang magrani sa iya, magtuktok asing kita bubuksan, maghagad asin kita tatawan. So, iyan an sa iyang pagkahirak sa satuya. Kaya day kita mawa raning paglaom. Sige, hello muna kay Arlene Ostonal Canyo. Good PM po. Amen da po, Mons Chris. And happy birthday kay Jan RV Ostonal Canyo Batbat from Ginubatan, Albay. And happy listening man da sa mga taga-barangay Arimbay nagdadangog. And si Madam Marie Condrado kang Rural Bank of Ginubatan. Good afternoon po, Madam. And si partner, si Good Vibes, listening man po, Mons Chris. Mons, day na po ako ning kahaputan. May dagdag ka pa po. Go ahead, Mons. So, siguro bakong dagdag. Inabot na naman kita ning oras. Anhuri kung iras iyo ang pag-imbitar sa indo mga tugang. Kasubago nag-imbitar kami sa indo gabos na kung may panahon o mahanapan ki panahon sa aga maghirilingan kita duman sa huruan sa santuario kan sa tuyang mahal na ina tayuan sa iyang kafiestahan. Nuestra Señora de Salvacion, patrona kan Legazpi Diocese, siringman patrona kan probinsya ning Albay. Alagad igwaman ako ning otro imbitasyon. Bako sana sa mga jóvenes, although inaapudan ko ang gabos na mga jóvenes na may panahon na mag-ayon sa gigibuhon na Camino de Maria sa Agosto 23 alas 4 an aga dyan sa Barangay Bonga, Bakakay, Albay. Mapuon duman sa kapilya, masakat pasiring duman sa apparition site kan Marion Volcano, kung sain namidbidan ang satong ina, Nuestra Señora de los Desamparados. So inuulit ko, August 23, assembly time alas 4 an aga, duman sa kapilya sa Bonga, asin alas 4:30 sa rabay kitang matukad pasiring sa apparition site kan sa tuyang ina. Iyon ni ang Camino de Maria. Welcome ang gabos, lalong-lalo na ang mga jóvenes, alagad siring man itong mga senior citizen na pwede pa na magsakat duman sa puon kan mayon. Yes. Opo, Mons Chris, iyan pong impormasyon mo po ihiras man sa tuyang Facebook page, ang DZGB News Online, and pauruot-rum mo po siya na i-anunsyo po digdi sa mga programa po sa DCGB. Thank you. Okay po. Sige po, Mons, inabot na po kita ning oras ng pamamaaram. Salamat po sa gabos na mga nakatutok, and antabayan ng giraray ang programang ini sa masunod pong Biyernes, Agosto 22. Nakaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan giraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service.